Финансты деменджи Гивар Вародарова была сывах сыхлавенджи тэллевзэне мэнлебурны штармала. Чавашьен Пушвеге Михаил Игнатьев республикари клиника зэн тэптухтары зэнбе, тада пациент сэн обществова организации зэн эльджи зэнбе тэльбуджа. Халыға мельбеті вештересі еварлық шурат маламар. Шинзене психологи дәлі жінжен бұғытра пұлу жубамала. Сывы бұрны шергене бұғынмала. Паян хигон шак вежее не ғытларақ темлі ғойырмала. Сывылық сықлай министра Алла Самойлова препарацияне тада медицина таварызыне централизацияне майбат уянма вғычетіне білдерет. Куынде чималдана хақсыне тіріслезедіма майбарад. Унзрубышне фармация падшалық аптекен сейжізем пұрны шынгерлі препарацияне сендрезем жіне кыларзахума херешмар. Аза елдерет пір хақсын мониторингне ергелезек тұрашы. Чем вышлыхе падшалық па уйром жин келіштерзе ішлемеліне галаре. Куынде чималдана сыпле учрежден езене, везене кирлі мар ытлаши ішрен хыдарма май барад. Халі кутелішпе аутсорсинг мелебе кебейім жумалы, медицина гаяж зене теребелі мели, тада тухтыр зембе чирлезене васкалу пулужу машинебе турттармалы пулужу ежезене уйром организации зене шанзабана. Чирлезене стационар зенже абатландарас ыйдуба предпринимателзем ішленеде ябық пульме. Куынде чималдана шудалыкне ул чир миллион денгелік падшалық заказы. Республика Гларымали Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков.